4 500 jarðskjálftar hafa orðið undan Norðurlandi frá því að skjálftahrinan hófst þar á föstudag. Engar teljanlegar skemmdir hafa orðið en fólk er áhyggjufullt. Miðlunartillaga sem ríkissáttasemjari lagði fram til að afstýra verkfalli hjúkrunarfræðinga í gærkvöld var kynnt fyrir félagsmönnum í dag. Aðildarfélög ASÍ telja forsendu lífskjarasamningsins brostnar. Aldrei hafa fleiri greinst með kórónuveiru smit í heiminum en síðastliðin sólarhring. Fjölgunin er mest í Brasilíu, Bandaríkjunum og á Indlandi. Sóttvarnalæknir segir til greina koma að hleypa farþegum frá ákveðnum löndum til Íslands án skimunar. Reynslan í þessari viku sker úr það. Íslenskur vöruhönnuður umbreytti 250 kílóum af skemmdum ávöxtum í 50 lítra af lífrænu sótthreinsispritti í samkomubanninu. Sprittinu verður dreift borgina í tilefni af hönnunamars sem hefst í júní vikunni. Já, gott kvöld. Við skulum vona að við verðum ekki lengi að pufast í myrkri hér því að það á nú að vera ljós á þurr svo að áhorfendur heima í stofu geti séð hver það er sem er að segja fréttirnar í kvöld. Og þau eru komin og þá ætlum að fara norður í land og segja ykkur frá því að ekkert lát er á skjálftahrinunni undan Norðurlandi sem staði hefur frá því á föstudag. Ágúst Ólafsson er norður í Svarfaðardal. Ágúst, þetta er nú líklegasta helsta umræðuefni fólks fyrir norðan eða hvað? Já, Bogi, það er alveg að segja það. Fólk tala mikið þessa skjálfta og fólk hefur áhyggjur og þó að menn tæki þessum kannski yfirleitt svona, að yfirvegun og með ró að þá kannski er óvissan vond og fólk veit kannski ekki svona hvað er í vændum ef að koma verulega stóri skjálftar. En við fórum í dag í Ólafsfjörð og á Siglufjörð og við skulum heyra hvað fólk þar hafði að segja. Hann var vissulega svolítið harkalegur skjálftin kvöldvandaleiti í gær. En hérna, og langur, og hérna, í svona góðan klukkutíma eftir þann skjálfta, þá hérna, voru minni skjálftar, bæði snarpir og svona, meira svona flæðandi. Þannig að það var svona pínu sjóriði feelingur í gangi hérna við matarborðið. En þá er ég bara slök, þetta er vissulega ekkit hérna, þægilegt, en þetta er bara Ísland. Hvernig tekur fólk þessu? Er ótti í fólki? Já, eðlilega er fólk í brugðið. En á sama tíma þá finnst mér nú allir sína bara stillingu og vera svona tiltölulega bara rólegir yfir þessu. En eðlilega er fólk í brugðið, sérstaklega meðan að skjálftarnir eru. En heima hjá okkur, hvernig gerist eitthvað þar? Það hrundu svona smá, svona litli hlutir, en ekkert alvarlegt. Það er sama hérna, ekkert alvarlegt. Eitt lampi, aðalega bara börnin voru hrædd. Strákur, hafið þið fundið fyrir jarðskjálftunum? Já. Og hvernig finnst ykkur þetta? Ekki sérstakt. Þetta er bara svolítið stressandi stundum, þetta er eitthvað nýtt, sko. Eru þú hræddir? Já, alveg smá, sko. Skemmdist eitthvað heima hjá ykkur eða datt eitthvað hillu með eitthvað svoleiðis? Það duttu bara myndir af. Já, duttu myndir af veggjum og okkar. Ég veit ekki hvort það hafi verið neina skemmdir. Hafið þið þurft að aflýsa fjallgöngum út á jarðskjálftum? Já, við ferðafélagið Trölli höfum þurft að aflýsa ferð sem átti að vera morgun. Upp á plani í Gamla Múla. Það hafði verið mjög vinsælar ferðir og margir verið í hóp. En það sem er lýsandi óvissustig almannavarna, þá verðum við bara að hlýða því og fresta þeirri göngu. Það var orðið 4500 skjálftar frá því að hrinan hófst miðjan dag á föstudegi og 1200 skjálftar bara í dag. En það hafði ekki orðið skemmdir á mannvirkjum en þeim er meiri áhyggjur af skriðuföllum og hrun úr fjöllum. Og hann er hér hjá mér, hann Sveinn Brynjólfsson frá Veðurstofunni. Þetta er áhyggjuefni og þú fórst í flug með Landhelgisgæslunni til að skoða þetta sérstaklega. Já, við fórum tveir í gær og hérna, flugum hérna út fyrir og austur fyrir Eyjafjörðinn örlítið og sérstaklega vorum að athuga hvort við sæjum einhver merki að hefðu losnað einhver stór stykki. Er einhver hætta á verulegum skriðuföllum? Eru sprungur í fjöllum? Ekki sem við sáum. Það var það sem við vorum að reyna að sjá fyrir ofan veginna og þorpin og Siglufjörði og Ólafsfjörði. En við sáum ekkert slíkt en teljum eftir sem áður að það geti orðið meira hrun ef að fleiri stóri skjálftar verða. Og þið eruð að vara fólk við því að vera á ferðinni í fjöllum? Já,
Það er full ástæða til að vera ekki í bröttum hlíðum, undir klettum og í skriðum þar sem að grjóthrun getur orðið. Mm. Sveinn, takk hérna fyrir þetta og þá segir þetta gott héðan af Norðurlandi í þetta skiptið. Já, þakka ég kærlega fyrir það, Ágúst. Kynning á miðlunartillögu sem ríkissáttasemjari lagði til í kjaraviðræðum Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga við ríkið hófst á Grand Hotel síðdegis í dag. Verkfall í hjúkrunarfræðinga sem átti að hefjast í morgun var afstýrt seint í gærkvöld. Gerðardómur á að úrskurða laun en ekki tókst að semja þau. Samkomulag náðist önnuratriði þar á meðal breytt vinnufyrirkomulag í dagvinnu og vaktavinnu. Atkvæðagreiðsla tillöguna hefst á hádegi á miðvikudag og lýkur klukkan 10 að morgni laugardags þann 27. júní. Þórhildur Þorkelsdóttir er á Grand Hotel þar sem að kynningu fyrir félagsmenn var að ljúka skildist mér, Þórhildur. Jú, mikið rétt. Kynningunni var að ljúka hér á Grand Hotel og það er alveg ljóst og það var alveg hægt að lesa það hérna í mannfjöldan, það var vel mætt, að þetta var mikill hitafundur og greinilega skiptar skoðanir þessa niðurstöðu, en það mjög erfið kjaradeil og svo sem kannski erfitt að finna réttu leiðina, en það verður önnur kynning, samskona kynning á morgun og í kjölfari verða svo greitt atkvæði þessa miðlunar tillögu. En hjá mér er formaður félags hjúkrunarfræðinga, Guðbjörg, hvernig gekk þessi fundur, hvernig tóku félagsmenn í þessa tillögu? Heyrðu, fundurinn gekk bara mjög vel og þar sem hjúkrunarfræðingar koma saman, þar er mjög skipt á skoðunum, þannig að það er alveg rétt. Hér heyrðist alveg fram á gang. En það er líka af henni góða því fólk hefur spurningar og vill fá svör og við svörum því. Nú hefur þetta félag ekki mjög góða reynslu af gerðardómi. Það var ekki dæmt ykkur í vil síðast þegar ykkar mál fóru fyrir gerðardóm. Er mjög skipta skoðanir þessa niðurstöðu að hafa bara ekki farið í verkfall í dag? Reyndar, er þetta ekki alveg rétt út af því að við fengum reyndar gerðardóm síðast, það er rétt, en við fengum hlutvarslega betri niðurstöður úr honum heldur en ef það hefði verið skrifandi samningi þá, bara svo ég leiði það. En jú, það er mjög sérstakt ef að það þarf tvo gerðardóma í röð á þessa umræðu og launakröfur hjúkrunarfræðinga og það er bara rannsóknarefni sem þarf náttúrulega að fara bara í gegnum. En ef að það verður ekki, þessi miðlunartillaga verður ekki samþykkt og farið þið þá bara í verkfall eins og stóð til? Já, þá bara stöndum við það sem við stóðum í gær og við bara hérna tökum upp allt dótið fyrir verkfallsaðgerðnar og bara flautum aftur til leiks og höldum áfram það sem frá var horfið. Það er alveg klárt. Takk fyrir það, Guðbjörg. Nú, það var önnur stór kjaradeila hjá stóri kvennastétt hjá ríkissáttasemjara í dag. Flugfreyjur funduð í 8 tíma og búið að boða annan fund í fyrramálið klukkan 9:30 sem að verða nú að teljast tíðindi vegna þess að það nú ekki langt síðan það voru engir fundir á dagskrá í þeirri deilu. En við á fréttastofunni að sjálfsögðu höldum áfram að fylgjast með þessum kjaradeilum hjá þessum stóru kvennastéttum flugfreyjum og hjúkrunarfræðingum. Já, takk fyrir það Þórhildur. Drífa Snædal, forseti ASÍ, eins og Þórhildur var að segja, ósamiðu tvær stéttir þar sem að konur eru í miklu meiri hluta. Er það tilviljun? Ég átta mig ekki alveg á því, en ég held að konur almennt og hvernar stéttir sé að valdeflast. Mm. Við sáum þetta í verkvöllum Eblingar í vetur, sem voru að stóru hluta hvernar stéttir, ekki síst þessi vinna hjá henni opinbera. Og síðan er það líka það að hjúkrunarfræðingar og flugfreyjur eru sannarlega framlínu starfsfólk. Þetta fólk sem hefur verið að leggja sig í hættu í því ástandi sem núna. Þannig að það spilar inn í en ég held almennt séð eru kvennastéttir komin að einhverju leiðalokum og krefjast núna leiðréttingar. Þetta félag að þessi hittist í dag og formin virðast sammála það að forsendur lífskjara samningsins séu brostnar. Telur þú að það fylgi þá að samningnum verði sagt upp? Ég er ekki tilbúið til að gefa það út. Nei. Við eigum eftir að ræða það félagslega. Við ætlum að hittast eftir í ágúst og síðan verður þetta til umræðu í september. Við vitum ekki alveg hver staðan verður þá. Þannig að við verðum eiginlega að gefa okkur svona félagslegt rými til þess að ákveða það. Og þú hefur sagt að þið óttist ástandið sem að verður upp í haust. Það er búið að segja mörgum upp. Uppsagna frestur margra rennur upp. Já, nú ágúst, september. Þið óttist ástandið þá? Já, ég held að sé alveg tilhæmi til að óttast ástandið. Hvað verður möguleika fólks til framfærslu í haust? Við getum verið að horfa upp á 8% atvinnuleysi, samkvæmt einhverju spám. Við vitum það samt ekki. Það eru mjög margir óvissu þættir eins og við vitum út allt. Það er hins vegar getur gerst það að mjög mörg heimili og einstaklingar verði þeirri stöð að geta ekki
stæði skil á leigu eða húsnæðiskostnaði, öryggi fólks er ógnað, húsnæðisöryggi og þetta verður næsta stóra verkefni. Drífa Snædal, takk fyrir kominni í beina útsendingu. Við ætlum að fara til útlanda. Metfjöldi greindist með koronaveiru smiti í heiminum síðastliðin sólarhring. Yfir 183.000 tilfelli voru staðfest, flest í Brasilíu og Bandaríkjunum. Evrópuríki halda áfram að slaka á takmörkunum. Mest var fjölgunin í Brasilíu þar sem 55.000 smit greindust síðastliðin sólarhring. Rúmlega 50.000 hafa látist af völdum veiruna þar í landi og sérfræðingar telja enn eigi nokkrar vikur eftir að líða áður en farsóttin nær hámarki. Bolsonaro, forseti Brasilíu, segir COVID-19 saklausa kvefpest og hafa aðgerðir til að hefta útbreiðsluna því verið fátæklegar þar í landi. Fjölgunin var næstmest í Bandaríkjunum og þar á eftir fylgir Indland. Yfirmaður Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar sagði í dag að farsóttin væri enn að færist í aukana og að víðtækra áhrifa hennar myndi geta lengi, jafnvel í áratugi. We continue to urge all countries to double down on the fundamental public health measures that we know work. Finding and testing suspected cases works. Isolating and caring for the sick works. Tracing and quarantining contacts works. Víða þar sem smittilfellum hefur fækkað var eins og var dregið úr takmörkunum í dag, meðal annars í Frakklandi, Japan, á Spáni og á Ítalíu. 2ヶ月間ぐらいは全く出張なくて、外に出たいというのもあったんで、はい、そういう意味もあって出張を選んだって感じ。 I think it's very good idea myself that they got the measures and yes, I am looking forward now after all that lockdown. Cuando empezó el confinamiento cogí el coronavirus. Así que no, me fue imposible volver. 医療自粛はね、やっとオープンになったんで。 Til greina kemur að leyfa flugfarþegum frá fleiri löndum að koma til landsins án skimunar. Sóttvarnalæknir segir að ákvörðun verði tekin það síðar í vikunni þegar meiri reynsla komin á opnun landamæranna. Ekkert nýtt kórunuveiru smit greindist hér síðasta sólarhring. 780 sýni voru tekin, langflest á landamæranum. Ekkert innlent smit hefur greinst síðastliðna viku eða síðan slakað var á ferðatakmörkunum. Síðan þá hafa 5.500 verið skimaðir á landamærunum, 11 af þeim greinst en aðeins 2 með virt smit og þess vegna í einangrun. Miðað við flugáætlanir Isavia gætu alltaf 9.000 flugfarþegar komið hingað á dag næstu mánuðamót. Í dag hins vegar aðeins hægt að skima 2.000 manns á dag. Isavia hefur ekki svarað ítrekuðum fyrirspurnum fréttastofu hvernig brugðist verði við þessum mun. En sóttvarnalæknir svaraði þess á fundi almannavarna í dag. Í okkar huga þetta tiltölulega einfalt, þar að segja að við gefum bara upp hvað við getum skimað marga og við viljum ekkit fá fleiri því að hvað eigum við að gera við fleiri farþega, eigum við að setja þá í sóttkví. Þó kæmi til greina að taka fleiri sýni eða fleiri starfsmenn fengjust til þess. Svo mögulegt að slaka verði á kröfunum. Hugmyndafræðin svo að með aukinni reynslu og vitnesku þá getum við kannski hætt að skima ákveðna vélar frá ákveðnum stöðum. Aukið áhersluna á aðra staði og að þann máta verður kannski hægt að auka framboðið en það ekki, við þurfum bara að sjá hvað þetta skilar okkur núna næstu vikuna áður en við getum farið að ákveða eitthvað frekar. Þórólfur segir ofsnefnt að segja til hvaða lönd eða þjóðir fengju slíkar tilslakanir. Starfsáætlun Alþingis var felld úr gildi í dag og óvissa ríkir framhald þingstarfa. Umræðum samgöngu áætlun hefur verið einkennandi þar sem þingmenn Miðflokksins taka nánast einir þátt. Þá breytinga á starfsáætlun að forsætisnefnd ákvað á fundi sínum fyrir í dag að starfsáætlun Alþingis tekin úr sambandi. Svona hóf Steingrímur J. Sigfússon þingfundin í morgun að loknum fundi forsætisnefndar. Ekki liggur fyrir hvernig framhald þingstarfa verður en annað kvöld eiga að fara fram eldhúsdags umræður á þingi. Funda var í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd í morgun þar sem Jón Þór Ólafsson, þingmaður Pírata, var kjörinn formaður en flokksystir hans, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, sagði af sér formennsku í nefndinni í síðustu viku. Að loknum óundibúnum fyrirspurnum tók við framhald síðari umræðu samgönguáætlun og voru þingmenn Miðflokksins áberandi í ræðustól. En hæstvirtur forseti, ég óska eftir að settur aftur á mælendaskrá. Hæstvirtur forseti, ég óska eftir því að vera settur aftur á mælendaskrá. Nú, herra forseti, ég segi að tími líður hratt og vinsamlega setja mig aftur á mælendaskrá. En því miður við búum með minn tíma og þið forseti að setja mig aftur á mælendaskrá. Herra forseti, ég biðum að vera settur á mælendaskrá öðru sinni. Forseti, nú fer ég að trúa Einstein með það að tíminn sé afstæður því að getur verið þessu 5 mínútur liðna. Nú var ég bara rétt að byrja á samantekt minni borgarlínu og byrði því að forseta setja mig aftur á mælendaskrá.
Þingmenn Miðflokks hafa nánast einir tekið þátt í umræðin samgönguáætlun, en í þeirra röðum ríkir mikil andstaða við borgarlínu. Umræðum stofnun opinbers hlutafélags borgarlínu er á dagskrá þegar umræðu líkur samgönguáætlun. Formenn þingflokkana hafa ekki komið sér saman það hvernig þinghaldinu verður lokið fyrir sumarleyfi. Kolbeinn, þú sagðir helgina að Miðflokkur væri með samgönguáætlun í gíslingu og sagðir það málþóf. Er það ekki sjálfsagður réttur minnihlutans að ræða málin? Jú, og nú erum við búin að tala tæpa 40 tíma sem eru næstu helmingi lengri en það gerði fyrra. Þetta er bara rauðmæðin er vormerkið en málþóf Miðflokksins er sumarmerkið og merkið að sumarið sé komið og afneitar enginn sínu eðli. Þannig að það bara eðlilegt að þeir séu í málþófi eins og alltaf á þessum árstíma. Það sem er kunstugt að nú séu þeir að tefja það að ýmsar mjög þarfar framkvæmdir fara á stað út allt land sem við að genna bara hinlega býður eftir að við klárum þessu mál. Bergþór, hverju eru þið að reyna að ná fram með þessu athæfi ykkar? Nú, við höfum auðvitað gert mjög alvarlega ráðfarsemdi við þann hluta samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins sem snýra borgarlínu. Við teljum ekki forsvaranlegt að setja 50 milljarða króna í þessa fjárfestingu með jafn óljósa útkomu og rauninni er og höfum í rauninni ákveðið að nálgast máli sem vinir skattgreiðandans. Og það er þannig að miðað við þá þrengingastefnu og þá tafaleiki sem Reykjavíkurborg hefur spilað hvað varðar uppbyggingu á stofnbrautakerfi Reykjavíkur núna kjörtímabilum saman, þá lítum við á þetta sem hálfgert lausnargjald sem að ríkissjóður þarf að greiða upp á 50 milljarða sem er framkvæmd borgarlínu ef að málið heldur fram sem horfir. Við höfum lagt fram ákveðna nálgun til ríkisstjórnarinnar varðandi það hvernig væri hægt að verja eða tryggja hagsmunni ríkissjóðs til framtíðar hvað þetta varðar og boltinn er hjá ríkisstjórninni núna. Við fylgjumst áfram með þessu máli. Eldhúsdagsumræður fara fram hér á Alþingi annað kvöld og verða í beinni útsendingu hjá okkur á RÚV. Við segjum þessu lokið hérna frá Alþingi. Já, takk fyrir það Bjarni. Þessari mælendaskrá lokið. Við ætlum að halda okkur í pólitíkinni að þessu sinni erlendis því að stjórnarflokkur Aleksandrs Vučićs forseta Serbíu fagnaði í dag sigri í umdeildum þingkosningum sem framfóru þar í landi í gær. Framfaraflokkur forsetans hlaut rúmlega 60% atkvæða. Stjórnarandstöðuflokkar sniðgengu kosningarnar og sögðu þær hvorki frjálsar né heiðarlegar á meðan forsetinn hefði bein afskipti af fjölmiðlum landsins og misnotaði þá til að reka áróður fyrir eigin stefnu og berja á andstæðingum. Tugþúsundir hafa safnað saman í höfuðborginni Belgrad reglulega á síðustu árum til að mótmæla eindræðistilburðum forsetans krefjast aukins fjölmiðlafrelsis og frjálsra kosninga. Aftur heim verklokum við endursmíði Krýsuvíkur kirkju var fagnað í tækniskólanum í Hafnarfirði í dag. Nemendur skólans hafa undanfarin árunnið að byggingu kirkjunar en fyrirmyndin brann til kaldra kola fyrir 10 árum. Vinafélag Krýsuvíkur kirkju og Þjóðminjasafn Íslands komu sömuleiðis að uppbyggingunni en hinir laghentu nemar studdust meðal annars við verklýsingar Þjóðminjasafnsins smíði timburhúsa miðja 19. öld. Síðari sumar verður kirkjan flutt á grunnsinn í Krýsuvík og vígð formlega. 250 kg af skemmdum ávöxtum urðu að 50 lítrum af lífrænu sóttrinsi spritti í samkomubanninu. Sprittið var framleitt sérstaklega fyrir hönnunarmars og er ætlað að draga úr matarsóun og sporna gegn útbreiðslu COVID-19. Eins og nafnið gefur til kynna átti hönnunar mars að vera í mars, en var frestað vegna COVID-19 líkt og flestu öðru. Björn Steinar Blumenstein vöruhönnuður hefur undanfarna mánuði sér framleitt sótthensisbritt fyrir hátíðina sem hefst á miðvikudag, enda ærið tilefni til. Þetta er sjálfstætt framhald af verkefni sem heitir Catch of the Day, þar sem ég verið að framlega vodka úr matrákungum og núna bara í ljósi aðstæðina þá var svona bæði nauðsinn og bara skemmtileg tækifæri að sveita eins í þessa átt. Sprittið gef ég endurgjaldslaust núna til hönnunarmarshátíðarinnar og því verður dreift á alla sýningastæði bara þannig að við getum hjálpa til við að hindra útbreiðslu verunar. Björn vann vöruna í samstarfi við stærstu matvæla innflytjendur landsins. Þannig gat hann nýtt til sprittgerðarinnar 250 kíló af skemmdum ávöxtum sem annars hefði verið hent. Úr því urðu til 50 lítrar af 100% lífrænu sótthreinsispritti. Það er ekkert í þessu nema bananar, bláber og sítrónu. Ég tek ávexti, gerja eftir að ég er búin að djúsa þá, þannig að það er einhver við bætt. Ég einmitt kannski tvisvar til að fá rétta prósentu og þannig að þetta bara spýri vatn og einhver smá handmyngarefni.
Björn segir að skemmdir ávextir séu tilvaldir í spritgerðina því þeir innihalda mikinn sykur. Því meiri sykur þeim betra. Þegar þú finnur skipa hafsbotni þá er það sem er í lagi er sykur og áfengi. Þannig að þetta mun alveg geymast í aldanna rás. Elínbjörg Jónasdóttir við fræðingur. Nú, kastljósið fyrst. Já, Einar. Sæll. Hvað má bjóða þér að segja okkur af kastljósi kvöldsins og vikunar? Já, við ætlum að fara, nú erum við konur í kosningagýrin. Í kvöld ætlum við að fara yfir það með Björgu Thorarensen, lögfræði prófessor og Ólafi Þóttn Harðarsinni, stjórnmálafræði prófessor. Svona eins yfir það, hvað má forsetinn gera og hvað má hann ekki gera og hvers vegna eru hefður það að hann megi gera sumt en ekki annað. Aðeins til að skýra þessa umræði sem er núna í aðdraganda kosninganna. Frambjóðendur, Guðni og Guðmundur, þeir hafa mjög ólíka sín á forsetaembættið og við ætlum svona aðeins að reyna að skýra þetta. En svo koma þeir hérna, Guðmundur Franklin kemur í spjall stefnumálin á miðvikudaginn í beinni útsendingu, svo kemur Guðni daginn eftir, þetta í Stafrósröð og svo mætast þeir hér í kappræðum á föstudagskvöldið. Og svo er komið að kosningum. Já. Ég var búinn að kynna Elínu Björk Jónasdóttur veðurfræðing til sögunar aðeins og snemma en hún gerir á því að á morgun gangi í sunnan 8 til 13 metra á sekúndu á sunnanverðu landinu. Skúrir víða landin, samfelld rigning sunnan til síðdegis og fram á kvöld. Hiti víða 8 til 15 stig, hlýjast í innsveitum. Elín Björk fer nánar yfir þetta sjálfsögðu þegar Haukur Harðarson er búinn að segja okkur frá íþróttum kvöldsins. Þrjú lið hafa unnið báða leiki sína hingað til í úrvalsdeild karla í fótbolta. Jónatan Ingi Jónsson átti frábæran leik í sigri FH á IA í gærkvöld. Liverpool og Everton skildu jöfn í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í grannaslagi í gærkvöld. Gylfi Þór Sigurðsson byrjaði leikinn á varamannabekk Everton. Og spennan var mikil þegar Webb Simpson vann sigur á Heritage mótinu á PGA mótaröðinni golfi í Suður Karolínu í gær. Helsti kvöld hjá okkur. 4500 jarðskjálftar hafa orðið undan Norðurlandi frá því að skjálftarinnin hófst þar á föstudag. Engar teljanlegar skemmdir hafa orðið en fólk er áhyggjufullt. Miðlunartillaga sem ríkissáttasemjari lagði fram til að afstýra verkfalli hjúkrunarfræðinga í gærkvöld var kynnt fyrir félagsmönnum í dag. Aðildarfélög ASÍ telja forsendur lífskjarasamningsins brostnar. Aldrei hafa fleiri greinst með koronaveiru smiti í heiminum í síðastliðin sólarhring. Fjölguninni mest í Brasilíu, Bandaríkjunum og á Indlandi. Sóttvarnalæknir segir til greina koma að hleypa farþegum frá ákveðnum löndum til Íslands án skimunar. Reynslan í þessari viku skeri úr það. Birta Björnsdóttir og Bjarni Pétur Jónsson flytti ykkur næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Alltaf nýja fréttir á rú.is. Þessum fréttatíma er lokið. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan